Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita dengan taufik hidayahnya masih kawa lagi hadir di majelis taklim kita. Mudah-mudahan kita diberikan Allah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolongnya dengan taufik hidayahnya kawa ma'amalakan ilmu yang diberikannya, amin ya rabbal alamin. Kita masih lagi mempelajari rukun iman yang keempat, percaya kepada sekalian Rasul. Jadi bukan hanya kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, tetapi kepada berataan kita percaya bahwasanya Allah Tuhan yang Maha Esa itu mengutus rasul-rasul banyak. Makanya rukun Islam kita yang pertama 2 kalimah syahadat. Nah itu bukan 1 kalimah syahadat saja tapi 2 kalimah syahadat. Pertama, asyhadu alla ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah. Nah itu sabutin, yaitu kita mengakui bahwa Allah itu Tuhan itu cuma seorangan, yaitu Allah Ta'ala aja. Itu sabutin. Kemudian yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu adalah Rasul Allah, utusan Allah. Nah, jadi di sini ada 2 kesaksian. Yang pertama kesaksian bahwa Allah Ta'ala itulah satu-satunya Tuhan. Kemudian kesaksian yang kedua bahwa Nabi Muhammad itu diutus oleh Tuhan, oleh Allah tadi kepada kita. Nah ini penting untuk kita perhatikan adalah, alhamdulillah kita tinggal di negara Indonesia. Kenapa di Indonesia ini? Itu dasar negaranya Pancasila, yang pertama ketuhanan yang Maha Esa. Nah, jadi ini pengakuan tadi tahu bahwa Tuhan itu satu. Siapa Tuhan yang Maha Esa itu? Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi Tuhan itulah yang mengulahkan dunia seisinya termasuk kita. Dan juga diantara yang perlu kita pahami itulah, yaitu bahwasanya Allah Tuhan yang Maha Esa itu maulah dunia dan akhirat. Jadi nang diulah Allah itu bukan hanya dunia, tetapi Allah baulah dunia dan akhirat. Nah inilah Allah Ta'ala Tuhan yang Maha Esa tadi. Kemudian Allah Ta'ala menjadikan dunia itu sebagai negeri bekerja, negeri beramal. Adapun akhirat dijadikan sebagai negeri balasan. Jadi di sini begawi, di situ upahnya. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Dunia adalah negeri bekerja, akhirat negeri balasan. Nah tentunya apabila kayak itu Allah Ta'ala itu memadahkan napa apa nang digawi supaya upahnya nyaman, napa apa nang jangan digawi supaya kita jangan mendapat balasan nang sakit. Karena upah itu 2 macam sekalinya, kada upah nang nyaman aja. Di akhirat itu ada surga, ada neraka. Lalu barang siapa mengerjakan nang baik-baik masuk surga, barang siapa mengerjakan nang jahat-jahat masuk neraka. Nah baik dan jahat pulang itu Allah nang menentukan, nang ini nang baik, nang ini nang jahat, bukan akal kita. Kan karena baik jahat tadi melawan akal pikiran manusia belain-lain, menurut ini baik, menurut ini jahat, nang ini menurut nang ini jahat, menurut nang ini baik, kada kawa. Jadi harus Allah Ta'ala makalan Tuhan nang Maha Esa tadi nang menentukan ini baik, nang ini menyebabkan ke surga, nang ini jahat, nang ini menyebabkan ke neraka. Inyalah nang menentukan. Nah, jadi Tuhan tadi, nah pegarang Tuhan tadi adalah zat nang maulah dunia dan akhirat. Dan dijadikannya dunia sebagai negeri amal, dijadikannya akhirat sebagai negeri balasan. Akhirat itu dibaginya 2, ada nang nyaman surga, ada nang sakit neraka. Maka amalan di dunia pun 2 macam, ada nang baik nang menyebabkan ke surga, ada nang jahat nang menyebabkan ke neraka. Nah untuk memberitahu
kepada manusia, napa apa nang baik supaya dikerjakan manusia, napa apa nang jahat supaya dijauh. Inilah Allah mengutus rasul-rasul tadi. Jadi itulah arti utusan, diutus oleh Allah gasan napa? Gasan memadahkan perintah-perintah Allah. Dan arti perintah itu ya tadi perkara nang baik-baik nang menyebabkan ke surga, dan sekaligus menyampaikan larangan-larangan Allah, dan yaitu gawian-gawian nang kada baik nang menyebabkan ke neraka. Dan kayak itulah nang bujur. Jadi ada Allah, ada Rasulullah, ada dunia, ada akhirat, ada surga, ada neraka, ada suruhan, ada larangan. Kayak inilah lalu tugas kita napa? Tugas kita mempelajari inilah, mempelajari napa apa suruhannya, napa apa larangannya. Dan ini panjang sekalinya pembicaraannya nih, maka mempelajari ini kada pernah ada habis-habisnya. Dari minal mahdi ilal lahdi. Nah, contoh tadi kita belajar sembahyang misalnya aja telah. Salah satu suruhan Allah, bahkan suruhan Allah yang paling utama, sembahyang 5 kali sehari. Nang apabila ini kita kerjakan, maka berdirilah tihang agama kita. Insya Allah nang lain-lain kayak namang giring. Bilanya sudah tihangnya berdiri, maka bangunannya berdiri. Faman aqamaha faqad aqamat din. Barang siapa mendirikan tihang agama, maka berdirilah seluruh agama. Wa man tarakaha faqad hadamat din. Barang siapa meninggalkan sembahyang, maka dia meruntuhkan agama. Dan itu contohnya tadi tuh. Lalu kayak apa sembahyang itu secara rinci? Karena kadang-kadang asal sembahyang aja dirinciakan rakaatnya, bacaannya, kelakuannya. Ujar Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Sembahyanglah kalian sebagaimana melihat aku sembahyang. Untung kita nih, kada kau dikisahkan lagi, untungnya kita nikmat luar biasa karena kita diberi Allah Ta'ala hidayah masuk ke dalam agama Islam. Agama nang benar, agama nang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, agama nang disampaikan oleh Nabi nang terakhir yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarannya lengkap, sempurna dan dipelihara sampai hari kiamat, kada betah berubah. Dan adapun agama-agama yang lain itu sebagaimana di dalam Al-Quran dipadahkan, itu ada nang berkurang, ada nang bertambah, dan itu kada persis lagi sebagaimana dibawa oleh nabi-nabinya nang bahari. Jadi kita untung agama kita ini dipelihara. Dan tinggal kita melaksanakan aja lagi. Tugas kita pertama pelajari dan ilmu agama. Kemudian yang kedua amalkan semampu-mampu kita. Bahkan 2 macam lah di dalam agama kita tadi, ada suruhan, ada larangan lah, ada suruhan, ada larangan. Tuntunannya lah di dalam masalah ma'amalakan ini, pelaksanaan suruhan larangan ini. Ujar Nabi, "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Apa-apa yang aku perintahkan kalian dengannya, maka kerjakanlah semampu-mampu kalian. Jadi nang disuruh kerjakan semampu-mampu. Bila inya kada mampu, kada usah. Bahkan tadi kada mampu berdiri, duduk. Kada mampu berduduk, berubah. Semampu-mampu kita aja. Nang sunatnya pak, makinnya nang sunatnya karena kada wajib, semampu-mampu kita aja. Mampu 2 rakaat, mampu 4, dan seterusnya. Tetapi nang penting sambungannya. Nah inilah nang penting diperhatikan. Tadi napa? Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Lalu wa ma nahaitukum anhu fantahu. Wa ma nahaitukum anhu fantahu. Dan apa-apa yang aku larang, maksudnya sebetulnya Allah nang melarang, cuma melewati lidah Nabi kita. Jadi Nabi nang melarang, sebagaimana nang menyuruh tadi Allah hakikatnya. Wa ma nahaitukum anhu, dan apa-apa yang aku larang kalian daripadanya, fantahu, maka berhentilah, maka jauhilah. Di situ ada perbedaan. Ketika disuruh kerjakan semampu-mampu, tetapi ketika dilarang jauhi sama sekali.
Nah, jadi kalau mengerjakan nang disuruh itu sekadar kemampuan kita aja, tetapi kalau nang dilarang itu kadada samampu-mampu, berataan kada boleh dikerjakan sama sekali. Nah, jadi maksudnya apa di sini? Di antaranya maksudnya supaya nang dilarang Allah itu penting benar untuk kita jauhi sejauh-jauhnya. Kadada karinganan, kalau yang asa hendak ayo asa pali-pali aja tapi jangan banyak, kadada. Kalau nang dilarang jauhi sama sekali. Tetapi amun nang disuruh bang kada usah kerjakan 100%, nang wajib 100%, nang sunat 100% kada. Nang wajib aja sama mampu-mampu kita, nang sunat apalagi. Dan amunnya memang kada mampu tadi ada karinganan-karinganan. Ada nang karinganannya itu ditunda di waktu nang lain seperti puasa. Tetapi ada juga bahkan diganti dengan bentuk nang lain seperti puasa bagi orang nang sudah tua, kada kawal lagi cukup dengan bayar fidyahnya, bayar kafarat donar aja. Nah, inilah fungsi daripada rasul-rasul tadi diutus Allah, yaitu untuk menyampaikan suruhan dan perintah Allah. Jadi makanya ketika umat manusia itu masih lagi melaksanakan suruhan Allah, masih menjauhi larangan Allah, pada waktu itu sebenarnya kada diperlukan rasul-rasul, kada diperlukan nabi-nabi. Kenapa? Karena tahu aja sudah. Nah, jadi Allah mengutus nabi-nabi, mengutus rasul-rasul itu secara umum pada saat manusia itu sudah jauh daripada tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti semalam sudah kita pelajari kisah Nabi Nuh alaihi salam. Sesudah Nabi Nuh tadi diselamatkan Allah daripada banjir, umatnya nang kafir dihancurkan, ditenggelamkan oleh Allah, maka mendarat kapal Nabi Nuh, maka damailah dunia. Karena tak tinggal orang yang taat saja lagi kepada Allah. Demikianlah generasi demi generasi. Baik. Sampai ketika pada satu waktu terjadi pulang kerusakan, orang semakin meninggalkan agama, bahkan kada tahu-tahu lagi lawan ajaran Allah, suruhan Allah kada nang mengerjakan lagi, larangan Allah dilanggar berataan. Pada saat itulah pulang Allah mengutus rasul-rasulnya. Nah, salah satu yang disebutkan di dalam kitab kita ini sesudah Nabi Nuh, yaitu Nabi Hud alaihi salam. Jadi kalau kita lihat di kitab kita, pertama Adam, yang kedua Idris, yang ketiga Nuh, yang ketiga Hud alaihi salam. Alhamdulillah ulun sudah pernah ziarah ke kubur Nabi Hud alaihi salam. Jadi tenyaman bagi kisahnya sudah biasa ke situ. Jadi nang biasa ke Hadramaut lah, itu di daerah Yaman. Nah, itu di situ ada kubur Nabi Hud alaihissalam. Nang belum kita doakan mudah-mudahan sampai juga ke situ. Itu ya memang ulun kada pernah kalahin lagi itulah, kada pernah. Artinya umrah itu biasanya kan ada plusnya, ada umrah plus Mesir, ada plus Turki, bahkan ada plus Eropa orang wahina. Ada plus Baitul Maqdis. Ada ulun kada biasa, ulun cuma biasa tadi umrah plus Hadramaut itu aja. Jadi ulun kada tahu kisah nang lain kayak apa di Mesir, kayak apa di Turki, kada tahu. Cuma menurut ulun kada pang ulun memadahkan nang lain kada bagus tuh, paling untung rasanya menurut ulun tadi ke Hadramaut. Walaupun di Yaman ini daerahnya kada rame, daerahnya apa yo, kada daerah makmur lah, daerah miskin, sebenarnya daerah sederhana, bahkan mungkin lebih maju di daerah kita, di negara kita kayak itu. Jadi rumah-rumah orang aja masih tanah lagi, kebanyakan kayak itu. Tetapi di situ banyak wali-wali Allah. Salah satunya tadi bahkan kita kawas itu diziarah ke kubur Nabi Hud alaihissalam. Jadi berarti Nabi Hud ini di mana diutus Allah? Di sekitar daerah Yaman. Ngaran bangsa nang sidin diutus kepada mereka itu adalah kaumnya, ngarannya kaum Ad. Jadi kaum Ad itu adalah kaumnya Nabi Hud alaihissalam. Andaknya di mana? Di daerah Yaman. Bahkan daerah persisnya itu kediaman Nabi Hud itu disebut Ahqab. Jadi Ahqab itu gunung-gunung sebenarnya, atau gunung-gunung yang berpasir itu disebut Ahqab. Kotanya, ibu kotanya itu disebut Iram. Jadi ada di dalam Al-Quran itu Irama Zatil Imad allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Nah itu kisah Nabi Hud alaihissalam. Itu yang pertama dulu itulah yang perlu kita ketahui. Di zaman Nabi Hud itu manusia masih genal-genal.
Itu ketahuan daripada kuburnya Nabi Hud. Jadi dia namanya berziarah kasih itu kubur Nabi Hud itu ulun kada ingat dia pang ukurna. Cuma amun nang 20 meter bisa lebih panjangnya tuh. Jadi panjang bener. Jadi termasuk memang dipadahkan di dalam Al-Qur'an bahwa umat Nabi Nuh itu umat nang gonol-gonol awak, nang kuat-kuat kayak umat Nabi Hud itu tah. Orangnya gonol-gonol awak, kuat-kuat. Bahkan disebutkan tadi alladzi lam yukhlaq misluha fil bilad. Itu kadada lagi negara-negara kota-kota nang lebih hebat daripada kota-kota nang di zaman Nabi Hud. Jadi mereka itu baulah bangunan nang tinggi-tinggi, bangunan nang bagus-bagus, batu-batu itu ditarahnya diulah bangunan nang kada pernah ada. Jadi ujar-ujar ulama tah ini sebenarnya ada 3 lah paling kada tuh ada tiga negeri bahari kayak itu tuh nang hebat. Pertama tadi kaum Ad, itu kaumnya Nabi Hud. Kemudian karena ada kaum Samud, itu kaumnya Nabi Saleh. Insyaallah mbah Nabi Hud ini kayaknya kita mengisahkan Nabi Saleh. Kemudian kayaknya nang ketiga itu Fir'aun, itu umatnya Nabi Musa. Tetapi umat Nabi Hud itu bekas-bekasnya tuh hilang, kada ada lagi karena dihancurkan oleh Allah. Umat Nabi Saleh pun kada ada lagi juga bekas-bekasnya karena dihancur oleh Allah. Nang tertinggal itu Fir'aun, bekas-bekasnya yaitu ada piramid ngarannya, ada Sphinx ngarannya. Itu aja tuh sampai wayah ini tuh mau ulah orang bingung melihat kayak apa hebatnya baulah piramid ini menyusun batu-batu nang gonol kayak itu. Kayak apa caranya sampai ini aja alatnya di zaman itu kayak apa. Nah, mamun nang wayah ini kan kacanggihan alat wayah ini jangan misalnya baulah napa yo alat wayah ini ada sapator ngaranna, ada kren ngaranna tah kada sanggup amun alat-alat nang ada nih aja amun kada alat istimewa untuk maulah napa ngarannya piramid itu kan itu artinya bingung. Padahal di dalam Al-Qur'an disebutkan bahwa kaum Ad itu lebih hebat daripada Fir'aun tadi, allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Di dalam negara-negara manapun kada pernah ada bangunan sehebat bangunan yang diciptakan oleh kaum Ad. Cuma kada ada lagi bang kada kelihatan, jadi kita kada kaum membuktikan. Jadi luar biasa artinya tuh di zaman itu tuh kayak apakah bangunan-bangunannya tuh. Cuma aman nyepian biasa kayak man tadi diantaranya kita akan melihat itu gunung-gunung di Yaman tuh kada ada nang curing nang lancip ke atas mesti datar, mesti rata. Itu menunjukkan bahwa gunung-gunung tuh ditarahnya sudah diratakannya gitu. Jadi itu luas gunung tuh udah kayak lapangan aja lagi, kayak lapangan bola, kayak lapangan terbang. Itu bahari itu di situ kayak apa? Kayaknya bola bangunan-bangunan kayak apa? Kan udah tahu, cuma memang sudah dihancur Allah Taala. Cuma itu tersisa bukti-bukti tadi bahwa itu luar biasa, kita bayain aja bingung kayak apa gunung batu ditarah lalu jadi rata. Kayak kita lawan menabang pohon gitu tuh, pohon gonal lalu ditabang lawan sinso lalu rabah gunung pohonnya tinggal di situ. Bakasnya tadi rata kayak gesan kedudukan kawah, gesan diulah lapangan futsal kawah. Bahkan mungkin disitulah tadi bangunan-bangunan nang kayak apakah nang ujar Allah Ta'ala disebutkan dikisahkan di dalam Al-Quran itu bahwa mereka baulah bangunan nang hebat-hebat. Nah cuma sayangnya di dalam kemajuan nang luar biasa tadi bangunan-bangunannya tinggi-tinggi mewah-mewah nang disebutkan di dalam Al-Quran itu seakan-akan mereka itu cagar kada mematian lagi. Nah cuma penyakitnya napa sabuteng, yaitu mereka sudah kada beriman lagi lawan Allah, atau mereka termasuk orang nang menyekutukan Allah. Jadi disitulah tadi tak maksiat merajalela, kada ada lagi nang menyembah Allah. Bahkan mereka sebagaimana umat Nabi Nuh terdahulu, mereka sudah menyembah patung. Jadi di zaman Nabi Hud itu napa nang disembah orang patung. Patung itu dari mana asal usulnya? Itu adalah turun temurun. Kenapa maka kami menyembah patung? Jawabannya mesti kayak itu. Abah kami bahari menyembah patung juga, kai menyembah patung juga, jadi kami umpat-umpatan. Nah kan kisahnya asal usulnya kayak ini. Asalnya ulama-ulama mereka, nabi-nabi mereka itu ketika sudah mati, maka mereka sayang, cinta lawan ulama-ulama, guru-guru mereka ini. Lalu pada saat sayang itulah iblis datang. Kayak itu. Lalu ujar iblis, ikam hendaklah aku ulahkan patung supaya ikam nyaman mengingatakan guru-guru ikam, tokoh-tokoh agama ikam, orang-orang besar.
Kaitunya awal-awal menyesatakan. Jadi lalu diulahkanlah patung oleh iblis, jadi pamulaan patung iblis. Lalu mereka beparak di patung itu mengingatakan asalnya kayak itu aja kada disembah, kada pamulaan nganta. Dan memang zaman itu patung kada dilarang lagi. Jadi untuk menghormati model-model kayak sebagian orang jahil, wah ini orang jahil panggalah. Ada tokoh-tokoh diulahkan patungnya sekadar penghormatan. Nah itu masih ada ini, cuma sebenarnya dilarang di dalam agama kayak itu telah. Jadi siapapun ya ini makanya pian jangan akun kayaknya ada orang menghormati diulahkan orang patung. Ada ini himong diulahkan orang patung. Jadi jangan akun. Kada boleh di dalam agama Islam, kada boleh diulah patung walau sekadar patung penghormatan, apalagi gesan disembah. Bahkan nang kisah menyembah tuh awal-awalnya kada menyembah, tadi awal-awalnya penghormatan. Tetapi karena anak cucu kada tahu, iblis pulang datang lawan anak cucunya ke bawah tuh. Ini patung ujar iblis bahari disembah oleh kaya ikam, disembah oleh abah ikam. Jadi ikam mesti menyembah juga. Bila ikam ada hajat apa-apa, ikam mesti datang ke patung ini minta, ini Tuhan. Nah kayak itulah pahabisannya, lalu dianggap Tuhan. Asalnya ini napa ngarannya Tuhan juga beserta Allah Ta'ala. Nah kayak itu pahabisannya Allah Ta'alanya hilang, tinggal patungnya aja lagi. Nah kayak itulah pada waktu nangka kayak itulah maka Allah mengutus Rasul untuk mengingatkan manusia supaya kembali menyembah Allah, jangan menyembah patung. Jadi makanya model kayak sekali lagi tadi di dalam agama kita nang pertama-tama dilajarakan apa? Syahadat itu asyhadu alla ilaha illallah. Jadi kalimah inilah ketika manusia sudah tersesat, pada saat itulah Allah mengutus rasul-rasulnya. Jadi antara Nabi Nuh lawan Nabi Hud itu memang jauh beberapa generasi, yaitu itulah beberapa ratus tahun. Jadi jauh kada nang parak atau kada. Jadi walaupun di sini kelihatannya betatai aja antara Nabi Nuh kemudian Nabi Hud, sebenarnya jauh wallahu alam, tapi persisnya berapa tahun gitu. Cuma Nabi Nuh itu Nabi Hud itu panjang zuriat zidin tau binnya tuh beberapa kali hanya sampai kepada Nabi Nuh alaihi salam daripada zuriat anak Nabi Nuh nang bangaran Syam. Jadi Nabi Hud itu zuriat daripada Syam bin Nuh. Di negeri Yaman itu tulah kalau kita memperhatikan sejarah itu orang Arab nang asli. Arab asli itu berasal dari negeri Yaman, bukan Mekah, bukan Madinah. Jadi Arab itu datang di mana? Arab nang asli, jawabannya Arab asli itu andaknya di negeri Yaman. Nah kenapa? Kayak itu pulang pertanyaannya tuh, kenapa maka Arab asli di Yaman bukan di Mekah, bukan di Madinah? Karena di Yaman itulah negeri nang subur.
Kalau Makkah, Madinah dan lain-lain itu tandus asalnya kayak itu. Jadi pamulaan manusia itu andaknya di Yaman. Disitulah negeri yang paling subur. Jadi kesejahteraan, kemakmuran itu andaknya di negeri Yaman. Bahkan sampai bahari itu dikisahkan itu ada bendungan di zaman di negeri Yaman, itulah bendungan yang terkenal kayak itu. Dari situlah pengarannya menyiram lah pertanian, perkebunan di seluruh negeri Yaman itu. Cuma tadi sayang di dalam kemakmuran nangka kaya itulah, malah mereka jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kisahnya tadi Allah taala mau utus Nabi Hud. Nabi Hud itu tentunya dari kaum Ad sendiri. Jadi ini pulang satu pelajaran adalah bahwa nabi-nabi itu diutus itu dari kaumnya untuk kaumnya. Dari kaumnya untuk kaumnya. Jadi ada di situ kaum Ad ngarannya. Maka diutus Allah lah daripada kaum Ad itu seseorang untuk berdakwah membawai kaum Ad itu juga. Kayak itulah karena seperti Nabi Saleh misalnya kayak akan datang itu kaum Samud. Nah, Nabi Saleh itu orang mana? Orang kaum Samud juga diutus gasan siapa? Gasan kaum Samud juga. Kayak itulah seterusnya seluruh nabi-nabi kecuali. Nah, kecualinya satu aja yaitu nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun beliau orang Arab tetapi tidak diutus untuk orang Arab saja, tetapi diutus gasan manusia saduniaan. Bahkan nabi kita itu diutus untuk jin dan manusia. Bukan hanya untuk manusia. Itu aja perbedaannya. Menang lain dadah gasan kaumnya masing-masing. Jadi yang pertama Nabi Hud itu adalah berasal daripada kaum Ad, maka diutus pun untuk kaum Ad juga. Kaum Ad tadi orangnya gonal-gonal, tinggi-tinggi. Kada tahu pang persisnya, cuma kira-kira aja ini aman 20 meter itu kada kurang. Bisa lebih kayak itu aja tuh lah. Jadi bayangkan aja kayak apa kira-kira awaknya genal-genalnya. Mereka itu mempunyai keterampilan untuk berulah bangunan-bangunan yang tinggi-tinggi. Selain daripada penghasilan perkebunan, pertanian dan sebagainya, negerinya makmur, sejahtera. Tetapi mereka itu kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya mereka tadi menyembah patung. Maka diutuslah oleh Allah Nabi Hud gasan membulikakan pulang supaya mereka menyembah Allah Subhanahu wa taala. Ujar Nabi Hud di dalam Al-Qur'an misalnya tuh yang paling banyak itu di antaranya di dalam surah Hud sendiri itu kayaknya bisa dilihat ya. Yang pertama-tama dikatakan Nabi Nuh kalau di dalam Quran di dalam surah Hud tadi telah qala ya qaumi ibudullaha malakum min ilahin ghairuh. Berkata Nabi Hud kepada kaumnya, wahai kaumku, ubudullah, sembahlah Allah, malakum min ilahin ghairuh, tidak ada bagi kalian daripada Tuhan selain Allah. Jadi itu aja supaya jangan lagi menyembah nang lain pada Allah. Tugas utama adalah supaya mentauhidkan Allah. Nang paling dijauhi adalah mensekutukan Allah. Jadi itu aja tugas yang paling penting. Jadi kita alhamdulillah sekali lagi bersyukur benar kita termasuk agama Islam ini agama yang bujur-bujur mentauhidkan Allah. Kadada di dalam agama kita ini mensekutukan Allah artinya memadahkan ada Tuhan lain pada Allah. Kada peduli itu Tuhan apakah, kadada barataan Allah Ta'ala aja. Nang lain pada Allah itu nabi-nabi, nang lain pada Allah malaikat-malaikat. Barataan itu bukan Tuhan, barataan itu hamba-hamba Allah. Jadi misalnya aja malaikat, banyak macamnya malaikat, tetapi malaikat barataan hamba Allah, melaksanakan macam-macam tugas bukan karena mereka jadi Tuhan, tetapi karena melaksanakan perintah Allah. Ada yang menurunkan hujan, itu memang Allah yang memerintah. Dan ada yang apa lagi, ada yang membagi rezeki, ada yang mencatat pekerjaan manusia, ada yang mencabut roh, ada yang menyampaikan wahyu. Barataan itu adalah hamba-hamba Allah tetapi ditugaskan oleh Allah untuk melaksanakan tugas itu. Bukan berarti mereka itu Tuhan-Tuhan selain Allah. Atau nabi-nabi tadi kayak apapun kemuliaan nabi-nabi, ketinggian nabi-nabi, tetap mereka itu adalah bukan Tuhan, mereka itu tetap hamba Allah Subhanahu wa taala. Itu yang penting kita sadari karena kayak itulah ajaran di dalam agama kita. Cuma sebagaimana nabi-nabi yang lain juga
sulit untuk merubah kebiasaan manusia ini. Jadi sebagaimana Nabi Nuh dahulu di dakwahnya sulit, sekian lawas berdakwah ditolak, kayak itulah juga Nabi Hud alaihissalam. Nah, Nabi Hud ini termasuk nang sedikit benar bapak kulih, walaupun kadada nang persisnya berapa garang jumlah pakulih sidin di dalam berdakwah ta kadada disebutkan persisnya di dalam Al-Quran ataupun di dalam hadis. Dan cuma ada bahkan sebagian ulama menyebutkan bahwa di antara ulama dan membenarkan bahwa sebenarnya Nabi Nuh itu cuma bapak kulih saikung benar aja nang beriman lawan sidin, wallahu alam. Itu menunjukkan sedikit benar tadi nang beriman sulit benar. Dan memang kayak itulah di antaranya yang perlu kita pahami juga, ketika manusia sudah beisian harta kekayaan, beisian pangkat dan jabatan, itu terlalu sulit bagi mereka untuk menerima kebenaran. Inya di dalam hati sudah penuh dengan kesombongan. Nah itu pulang tuh. Jadi pada saat orang-orang, dan ini berlaku aja sampai hari kiamat, tetap aja sifat-sifat itu ada. Jadi hati-hati aja maksudnya. Bilanya sudah sugih, lalu berisian pangkat tinggi pulang, ngalih benar untuk menerima hidayah. Dan seakan-akan hidayah itu tertutup, walaupun ini kada mutlak lah, tetapi sulit dari itu. Dan makanya tuh sabarataan nabi-nabi itu umatnya yang pertama-tama beriman, yang hakun menerima ajaran itu kebanyakan daripada orang yang pertama, orang yang kada ada beisian pangkat, yaitu rakyat jelata, bahkan kadang-kadang budak-budak. Kemudian yang kedua orang-orang yang fakir miskin, orang-orang yang kada beisian harta yang banyak. Itulah kebanyakan. Itu seluruh nabi-nabi itu kayak itu tak. Nah, lalu dari situ pulang semakin menjadi sombongnya mereka ketika disaruh oleh nabi-nabi. Ujarnya ke sana, apa aku umpat ikam. Coba lihat ya pengangkut ikam, orang susah-susah, orang nang bungol-bungol, orang nang kada besan pangkat kada aku. Kayak itu tak. Terus sampai zaman nabi kita tuh kayak itu. Zaman nabi kita tuh kenapa Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan dan seterusnya tuh kada hakon beriman, karena melihat nang di sekeliling nabi ini seperti Sayyidina Bilal, Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud, Khabbab ibnu Haris, nang susah-susah kayak itulah kebanyakan. Dan sampai-sampai mereka aku hakun aja umpat, cuma jangan dikumpulkan lawan itu, ulahakan majelis taklim bahasa. Dan ini penyakit ini maksud ulunnya boleh jadi terus ada sampai hari kiamat juga. Dan jadi hati-hati, maksudnya orang-orang yang sudah diberi Allah kekayaan, ingatkan kekayaan itu bukan menunjukkan kemuliaan kita. Amunnya kekayaan menunjukkan kemuliaan itu Fir'aun, Qarun, itu berarti paling mulia. Dan kadang kayak itu banyaknya orang-orang kafir diberi Allah Ta'ala harta yang berlimpah ruah, itu bukan menunjukkan kemuliaan. Dan jadi tetap kita perlu hidayah, jangan merasa hebat dengan kekayaan. Kayak itu juga pangkat nang tinggi-tinggi, karena sudah berisian jabatan nang tinggi, lalu rasa hebat, lalu kada perlu lagi baparak lawan ulama, kada perlu lagi datang ke majelis-majelis ilmu. Apalagi melihat di majelis ilmu itu banyak nang susah-susah, banyak nang pada berpendidikan tinggi, lalu merasa. Nah itu kada berbeda kesombongan mulai zaman nabi-nabi nang bahari. Nah kayak itu akan terjadi aja lagi tah. Nah, jadi disinilah pelajaran kita tadi tuh, jangan sampai kekayaan mencegah kita untuk datang menuntut ilmu, jangan sampai pangkat kita mencegah kita untuk menuntut ilmu, mencari hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Di antara kata-kata nabi-nabi lah termasuk Nabi Hud alaihissalam itu nang mirip-mirip nang sama. Pertama tadi menyeru manusia supaya mentauhidkan Allah, jangan sampai menyekutukan Allah. Kemudian di antara tambahan perkataan mereka itu rata-rata nabi-nabi mesti berucap kayak itu. Napa kata-katanya la as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa 'ala Allah. Aku kada meminta upah apa-apa daripada kalian, tetapi upahku semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah ini persamaan, ada kesamaan, dan memang kayak itulah. Jadi kesamaannya pertama-tama berataan nabi-nabi menyeru supaya jangan lagi menyembah selain Allah, supaya kita mentauhidkan Allah, jangan menyekutukan Allah. Nah kemudian yang kedua, nabi-nabi itu menyampaikan bahwa mereka kada meminta upah apa-apa daripada nang didakwahi, walaupun secara akal tak, kalau orang telah memberi pertolongan kepada kita dengan pertolongan yang besar, wajar kalau inya meminta upah. Kita misalnya aja napalah
Kita misalnya aja beisian bahan bangunan, kita ada beisian papan, ada beisian tungkat, ada beisian tihang nang kayu aja nih, ada beisian kasau, reeng, gelagar, macam-macam hatap, beisian tanahnya ada juga sudah. Lalu kita datang kepada seseorang nang ahli pertukangan, ujar kita, ikam hakunlah mau ulahkan rumah nih, bahannya siap sudah, tanahnya ada, bahannya siap, ulahkan rumah ukurannya sekian kali sekian, hakun lainnya gratis. Ada, mesti bertakon berapa upahnya, ya mesti kayak itu tah. Jadi ketika kita memerlukan pertolongan, manfaat nang besar itu biasanya mesti minta upah orang. Kenapa aja tuh? Jangankan nang kakak itu nang halus-halus saja kita nih. Ya kalau lah kita karusakan sepeda motor aja dibawa ke bengkel mesti ada urusan upahnya. Minta naik akan nyor aja ada upahnya. Ya kalau kenapa aja ada upah. Apalagi ini gasan keselamatan kita di dunia dan keselamatan di akhirat, masa gratis? Sepeda motor merah saja berupah. Kita garing aja tak, kita garing nih hendak diubat nih awak bener aja nang garing nih, kita minta obat maulah gratis terus mesin kalau obatnya bayar, basuntiknya bayar, ya kalau lah kayak itu dan itu wajar kayak itu kan wajar aja itu kan. Kayak itulah juga seharusnya nabi-nabi itu wajar inya nih menyelamatkan kita di dunia kayak apa supaya kita bujur hidup kita di akhirat kayak apa supaya kita selamat, wajar aturannya berupah. Tetapi kenapa maka kada berupah? Nah, karena Allah sudah menjanjikan upah daripada mereka itu. Karena Allah nang mautus. Jadi ujar Allah Ta'ala, ikam kuutus sampai akan ini kayaknya upahnya aku, jangan ikam minta lagi ke situ. Nah, kayak itu sabujurannya. Jadi model kayak apa ya? Model kayak pemerintah, misalnya lah kayak pemerintah itu kan mengangkat pegawai, nah kayak itu tuh gesan melayani rakyat, ya kalau lah jadi misal macam-macam, ada yang diangkat jadi guru, ya kalau lah ada yang diangkat jadi macam-macam mana lah. Nah, jadi misal tadi diangkat jadi guru, nah tugas ikam mengajar di sini lah, jadi kakanakan, nah ini kan jangan minta upah lagi lawan kakanakan karena aku sudah menggaji saban bulan, perbandingannya model kayak itu. Kan kakak itu tuh. Jadi di sini juga bagi orang-orang yang berdakwah menyambung tugas Nabi, terutama ulama-ulama, di situ pelajaran pentingnya tadi jangan pernah mengharap upah apa-apa daripada masyarakat, daripada muridnya, daripada jamaahnya, karena kita yakin aja sudah upah kita datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan kayak itu, karena kayak itulah kisah nabi-nabi tadi. Nah, jadi itu persamaannya tak. Nah, apabila sudah kayak nenek, tinggal kita aja lagi aturannya, ya kalau lah model-model kayak pemerintah tadi menyiapkan sakulahannya disiapkan misalnya aja, ya kalau lah lalu apalagi guru-gurunya disiapkan, maka kita kada hakun belajarlah. Nah, padahal gesan siapa nang untungnya, gesan saurang juga nang nyaman jadi pintar ampih bungul siapa saurang. Kan kayak itulah sabujurannya nabi-nabi tadi tak lebih daripada itu tadi, karena nabi-nabi ini mengajarkan apa-apa suruhan Allah, apa-apa larangan Allah supaya kita selamat dunia, selamat akhirat. Bahkan bukan hanya selamat, karena selamat itu bahasanya masih rendah. Bahasa yang lebih tinggi daripada selamat itu bahagia. Namun selamat aja sekadar kada disiksa itu selamat, karena namun bahagia itu selain kada disiksa tetapi diberi bermacam-macam nikmat. An bahagia di dunia, bahagia di akhirat. An lalu diberi petunjuk kayak apa caranya supaya bahagia di dunia, bahagia di akhirat, gratis pulang. An maka kada hakun, sadang siapa nang pintar, siapa nang kada. Kan kayak itu aja pelajarannya tak. Kayak itulah, cuma kayak inilah tadi Allah memberi hidayah kepada siapa nang dikehendakinya. Allah kada memberi hidayah siapa nang kada dikehendakinya. Siapa nang kada dikehendakinya dapat hidayah. Nah, jadi kayak inilah tadi nang di sini pulang, untung kita hakun menuntut ilmu, untung kita hakun menerima hidayah daripada Allah. Ada berataan orang tabuka mendapatkan hidayah. Nah kemudian ini pulang inilah nabi-nabi nang baharita, ketika kaumnya menolak dakwah nabi-nabi, bahkan mereka memusuhi nabi-nabi nang diutus oleh Allah, maka berakhir dengan diancam akan turun siksa. Jadi kayak itulah banyak kena nabi-nabi nang terdahulu ini umatnya itu akhirnya dihancurkan oleh Allah. Nah, termasuk ini kaum Ad itu termasuk nang dihancurkan oleh Allah. Dan bahkan bekas-bekas negerinya tadi kada hampir-hampir kada ada lagi, walaupun mungkin ada sebahagian. Ulun tadi waktu ke Hadramaut tadi ada sopir menunjukkan itu aja. Itu Ahqab itu anu tempat kaum Ad di situ. Jadi tunjukannya di bawah satu gunung kayak tanah, walaupun sambil di jalan aja bang. Nah, cuma jadi kelihatan tuh ada bekas bangunan-bangunan. Cuma itu cuma sedikit bener aja itu, karena seluruhnya itu tadi demikian gonolnya. Jadi hampir-hampir mungkin seluruh negara Yaman itu tadi itu negeri kaum Ad, di mana-mana. Cuma bekasnya habis sudah dihancurkan oleh Allah.
Nah, jadi kada ada tersisa lagi, kecuali mungkin ada sedikit lah bekas bangunan-bangunan, itu pun perkiraan juga kira-kira ini bekas sisa-sisa kaum Ad ketika orang menemukan sisa-sisa bangunan. Nah, walaupun itu kada pernah pasti juga. Nah, kayak itulah tadi diberi ancaman, bahkan diantara kejahatan mereka itu sudah diancam yaitu menantang pulang, kada nang takutan loh diancam karena Allah menurunkan siksa kalau kalian kada beriman, kalau kada taat. Allah kasih minta ampun, tetapi mereka jangan kayak itu, lah kasih aja turunakan, memenuhikan bujur, malah ditantang kayak itu. Nah, maka karena sampai pada waktunya turunlah siksa Allah Subhanahu wa taala. Siksaan Allah itu nang pertama yaitu terjadi kekeringan. Jadi walau mereka tadi subur makmur, ada berisian sungai-sungai nang mengalir, bahkan ada bendungan di situ, nang rasanya kada mungkin kekurangan banyak. Nang sekian lawas hidup makmur, pertanian berlimpah, perkebunan berlimpah, peternakan kayak itu juga sakahendak. Tetapi Allah dengan kekuasaannya gampang bagi Allah untuk menahan itu, yaitu kada diturunkan Allah hujan, lalu dikaringakan Allah Ta'ala bumi, sehingga mereka kekeringan bertahun-tahun sampai merasa akan kelaparan. Tumbuh-tumbuhan kada ada lagi nang tumbuh, ternak-ternak matian sampai mereka merasa akan kelaparan. Nah, pada saat itulah Nabi Hud lalu menyampaikan, ayo lakasi Faqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ayolah kasih minta ampun lawan Tuhan, karena Tuhan Maha Pengampun. Artinya ayolah, ini sudah teguran daripada Allah, kalian diberi pangarannya musim kemarau panjang ini teguran dari Allah supaya lah kasih beriman, lah kasih bertobat. Ini pelajaran juga pulang kesan kita nih lah. Nya banyak orang wayah ini kada percaya nang kakayana bahwa setiap bencana alam itu adalah teguran daripada Allah karena kita sudah semakin jauh dari tuntunan Allah. Nah, wayah ini orang kada percaya, bahkan dipadahkan baru kita nang memadahkan disarikinya. Ini cuma gejala alam bener aja, ujarnya kada ada sangkut pautnya lawan maksiat. Padahal Allah memadahkan kayak itu. Bila inya ada maksiat di mana-mana, lalu kaina ada teguran Allah berupa bencana alam. Jadi nang ngaran kemarau panjang, nang ngaran gempa bumi, nang ngaran apalagi tsunami, tanah longsor, kebakaran, apakah lagi lah, pokoknya bilanya musibah bencana itu barataan teguran Allah lawan kita karena di situ ada maksiat. Walaupun memang bukan memadahkan barataan maksiat, tetapi di situ ada maksiat atau banyak maksiat. Dan bahkan disebutkan di dalam Al-Quran ya, yang pertama ujar Allah Ta'ala, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Terjadi kerusakan di muka bumi itu karena perbuatan manusia, artinya maksiat. Tetapi di dalam ayat lain pun disebutkan bahwasanya bukan memadahkan barataan orang maksiat, tetapi apabila banyak maksiat turun bala, ketika turun bala maka nang kada maksiat pun takana-kana juga, tak umpat-umpat juga. Kayak itu dipadahkan di dalam Al-Quran, wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Takutlah kalian akan bala yang menimpa apabila sudah terjadi, itu bukan hanya nang maksiat tetapi nang kada maksiat pun tak umpat-umpat juga. Kan kayak itu. Jadi bilanya ada di situ tsunami banyak nang matian, itu ada tuh maksiat di situ. Cuma nang matian tuh berataan maksiat lah kada, sebagian itu marga tak umpat-umpat belanja karena tak kumpul di situ. Kan kayak itu. Ada gempa bumi banyak nang matian, berataan nang matian tuh maksiat lah kada, di situ ada maksiat lalu terjadi hukuman Allah, teguran Allah, lalu nang kana sapalih nang maksiat, sapalih nang kada. Kan kayak itulah seluruhnya, kayak itulah seterusnya. Kan di sini tadi yang pertama makanya diwajibkan ada amar ma'ruf nahi mungkar, kan supaya jangan ada maksiat, karena maksiat itu akan membawa bala bagi barataan. Jadi tugas kita mencegah nahi mungkar ini. Jadi kada kawa biarakan ya ini hak asasi, hendak kami hendak maksiat, hendak apa amun balanya kena barataan kawalah kita menghindari. Kan jadi di sini makanya kada boleh dibiarkan maksiat. Kada kawa alasan maksiat berlangsung dengan alasan hak asasi manusia. Kada usah diurusi aja, kami ayo ikam hendak beribadat ikam aja situ kami maksiat. Kada kawa, ini permasalahannya bila inya bala turun kena barataan. Nah kayak itu supaya dipahami nah lawan nang maksiat nah.
nya hendak maksiat juga berjauh-jauh nang anggaran balanya jangan takana orang lain ke gunung manakah selama masih bakumpul lawan orang kada boleh. Nah kayak itulah tadi tugas kita mencegah daripada maksiat, ngarannya tadi amar ma'ruf menyuruh kebaikan, mencegah daripada kemungkaran. Jadi kayak itulah kisahnya tadi, sambat kakaringan bertahun-tahun. Lalu disuruh bertobat, tetapi malah mereka kada hakon, malah mereka kada percaya. Ini bukan karena Allah Ta'ala, ini sekadar napa ngaranna ya tadi gejala alam bener aja. Napakah ini anu faktor cuaca, faktor napakah ngaranna anu cuaca ekstrem lah ini ngaranna. Bahkan mereka minta segera diturunkan hujan, itu malah datang lawan patung-patung. Ini pulang lah. Jadi lawan patung tadi disambah, ayo datu turunakan hujan kami sudah, maka kayak itu ada. Nang kada memberi bakas sama sekali, nang lawan akal aja dah, kada masuk akal. Ini patung nih lah, kapanasan, kawalanya benaung, kada kawal benaung. Patung kapanasan, kahujanan, kawalah benaung, kada kawal benaung. Masa kayak ini disuruh minta hujan, minta hujan ke sini, minta supaya ampe hujan misalnya. Tarabah atau patung tajungkang bakas napakah tarampak kucingkan apakah kawal lainnya berbuat seorang nang maulah aja tuh manusia, maka kita maulah lalu kita memohon macam-macam lawan dinya. Coba pikirkan cuma kayak itulah tadi orang nang sesat ditakoni kan apa maka ikam kayak ini tahu aja ulan ihnya kami ini mulai bahari abah sudah kayak ini kayak mesti alasannya pahabisannya kayak itu aja sekadar taklid buta kepada orang-orang bahari. Inilah bertahan kejadian lalu disuruh gunakan akal, nya kada hakon lagi juga, nya memang akalnya sudah tertutup malah nya sarek pahabisannya. Kayak itulah nang terjadi kepada para nabi-nabi. Lalu akhirnya sampailah waktu datang siksaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Napa siksaannya? Jadi ketika mereka berdoa tadi minta supaya segera diturunkan hujan, maka kada lawas datanglah awan nang hirang. Saling kenalan berbondong-bondong lah awan hirang pinama arah ke negeri mereka. Lalu barataan suka kuriakan, ayo lihat itu awan hirang berarti cagar hujan labat di tempat kita. Kasukaan lalu dipadahkan oleh Nabi Hud, ini bukan awan hujan tetapi ini adalah awan azab, di dalamnya adalah siksaan Allah. Ayolah kasih bertobat, masih ada kesempatan lagi kalau kalian bertobat, minta ampun lawan Allah, Allah akan menyelamatkan. Tetapi mereka kada percaya. Ketika memang sudah kayak itu kada batahaba iman lagi juga, lalu Allah memerintahkan kepada Nabi Hud untuk menjauh daripada daerah-daerah itu. Ada yang menyebutkan Nabi Hud itu sampai mengungsi itu ke Makkah. Jadi ke Makkah lah Nabi Hud beserta dengan orang-orang nang beriman. Beberapa sedikit segelintir lah orang nang beriman beserta sidin. Jadi keluar dari negeri Yaman, keluar dari negeri nang cagar disiksa Allah Ta'ala ini. Lalu pada saat itulah sekalinya dasar bujur nang keluar daripada awan itu bukan hujan, tetapi siksaan Allah berupa napa di situ ada petir nang suaranya keras, angin ribut dan sebagainya, angin nang panasnya luar biasa. Itulah nang menghancurkan mereka sampai habis barataan matian. Kada ada lagi nang tersisa sampai bangunan-bangunannya hancur, manusianya hancur, binatangnya hancur, pohon-pohonnya tercabutan. Kayak itulah Nabi Hud itu kembali sesudah azab itu hilang. Nang didapatin apa tadi cuma bakas-bakasnya benar aja lagi. Lalu tinggallah Nabi Hud sesudah itu di negeri nang hanyar nang disebut dengan Hadramaut. Jadi di Hadramaut itulah Nabi Hud tinggal. Nang sekarang ini mungkin ujar toleh tempatnya itu sekitar 50 km dari kota Siun. Itu kubur Nabi Hud wayah ini. Dan sampai akhirnya Nabi Hud meninggal dunia. Dan sampai wayah ini disitulah di kubur Nabi Hud inilah tempat pertemuan ulama-ulama seluruh dunia, bahkan wali-wali Allah itu tak kumpulan saben tahun. Di situ ada haul besar Nabi Hud, nang bahkan ujar di situlah dihadiri oleh rohnya nabi-nabi, oleh wali-wali, terutama di bulan Sya'ban. Jadi haul Nabi Hud itu di bulan Sya'ban itu acara besar-besaran.
Jadi kalau kita datang kada di bulan Sya'ban, itu kada ada orangnya di situ, sunyi, kada ada siapa-siapa, kosong. Disitulah kayaknya kita ziarah tapi nya nikmat rasa di situ di atas gunung tinggi. Di parak kubur Nabi Hud nang saling genalan, saling panjangan tadi. Nah itulah sedikit karena memang kada banyak dikisahkan tadi telah tentang kisah Nabi Hud alaihissalam. Dan Nabi Hud ini termasuk daripada zaman yang terdahulu. Karena pembatas antara zaman terdahulu dan zaman yang terkemudian itu adalah karena Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi di atas Nabi Ibrahim itu adalah napa ngarannya nabi-nabi terdahulu nang cuma kisahnya benar saja. Jadi Nabi Nuh cuma kisahnya aja, Nabi Hud cuma kisahnya aja, dan karena sabuting lagi yaitu Nabi Saleh. Kalau Nabi Hud itu Yaman, itu di selatan daripada Makkah Madinah, artinya di selatan. Adapun karena Nabi Saleh itu malah ke utara, ke arah daerah Syam, daerah Palestina, arahnya ke situ. Itu daerah Nabi Saleh. Kaumnya adalah kaum Samud. Jadi ketika Nabi kita itu bepergian ke utara itu talalui daerah Nabi Saleh. Adapun Nabi Hud itu kada talalui karena Nabi kita kada biasa bepergian sampai ke negeri Yaman, tetapi Nabi kita pernah bepergian ke negeri Syam atau ke negeri Syria. Wallahualam. Ini ada pengumuman lah dari Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Hulu Sungai Selatan, diumumkan kepada terutama remaja, putra-putri, pelajar, SLTA, mahasiswa dan untuk umum, barang siapa yang hendak mengikuti nomor 1 diklat kursus bahasa Arab sebuting metode membaca kitab kuning, itu nomor 1. Kemudian yang kedua kuliatul muballighin, yaitu teknik dan materi pidato, ceramah, MC, sambutan dan lain-lain. Itu bisa mendatangi pengarahnya sekretariat lah di belakang kantor bupati kena mendaftar. Pelaksanaannya itu mulai setiap hari Ahad selama bulan Agustus sampai Desember. 20 kali pertemuan. Nah itu silahkan kayaknya tampaknya di Masjid Taqwa. Untuk pendaftaran siapa yang hendak, jadi 2 macam. Pertama belajar bahasa Arab, terutama belajar cara membaca kitab kuning. Kemudian yang kedua belajar dakwah, dan belajar termasuk jadi protokol, memberi sambutan, ceramah dan lain-lain. Dan silahkan itu mendaftar datang ke sekretariat Majelis Ulama, itu di sekretariatnya di belakang kantor bupati. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ala hadratin Nabi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur al mu'allimina 'anna wa la tulhi bi barakati ulumina. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa qina shurur fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.
wa